Azul fell-awen, azul fell-awen. Yal mi ara necɛel la télévision, ad nsel i sin wawalen: coronavirus, coronavirus. Neɛya. Lxuf d lḥaǧa naturelle. Avirus-agi yeprupaji di tmura n ddunit irkel. Aṭas n yemdanen i yenɣa, yerna ur yesɛi wara ddwa. Lxuf ma izad yettuɣal d lḥaǧa n diri. Lxuf-agi ameqqran yeṭṭfen akka imdanen, yerra lɛibad tikwal ttpubliyin-d n'importe quoi sur les réseaux sociaux. Llan lɛibad ttaken-d des fausses informations i lɛibad nniḍen. Par exemple, nwala deg Facebook yiwen yekteb-d: "Win ihelken corona ad yemmet. Helkeɣ corona, ihi ad mmteɣ." Annect-agi d lekdeb. Aṭas n lɛibad i ihelken corona, la majorité deg-sen ḥlan. Nwala deg les informations deg la télévision, yella yiwen ubibi yesɛa 3 cchur yeḥla. Nwala yella yiwen umɣar yesɛa lqern yeḥla. Wigad iḥellun deg waṭṭan-agi n coronavirus akteṛ n wigad yettmettaten, 1% kan i yettmettaten, walbaqi ḥellun. Avirus-agi mačči d avirus am ivirusen nniḍen. Avirus-agi, aproblem ameqqran deg-s, win iḥuz ur d-ittban ara fell-as lehlak alma d 14 n yum. Yezmer lɛebd ad yili yehlek aṭṭan-agi, ur yettḥussu ara iman-is neɣ ur yettḥulfu ara i lehlak-agi alma wwḍent 14 n yum, alma yessenṭeḍ-it akk i lɛibad nniḍen. D wagi d aproblem ameqqran n coronavirus. Avirus-agi ur yesɛi wara le danger aṭas f la santé n bnadem. Yesɛa le danger f la santé n wigad ur yesɛin ara la défense lɛali, am yemɣaren, am wigad ihelken sskeṛ neɣ la tension. Wigad-agi ilaq ad ttḥadaren iman-nsen. Ur ntettu ara belli k-id yal seggas aḍu normal ineqq alamma d nnefṣ umelyun n lɛibad yal seggas. Aṭas n lɛibad daɣen i d-ittpubliyin akka deg Facebook, qqaren-d belli k-id avirus-agi n corona yebda-d neɣ yettwaxleq-d deg la soupe i xeddmen les Chinois s taylalat. Annect-agi d lekdeb, d lekdeb ameqqran. Axaṭer la soupe-agi xeddmen s taylalat les Chinois tella d leqrun ayagi. Avirus-agi ɣas melmi i d-inunfa. L'information iṣeḥḥan, avirus-agi n corona yebda-d deg ssuq n lḥut deg yiwet n temdint qqaren-as Wuhan deg tlemmast n la Chine. Après yuɣal iḥuza timura n ddunit irkel. Llan lɛibad i d-iqqaren belli k-id avirus-agi yebda-d deg tlemmast n la Chine, laxaṭer llan iɣersiwen i yettruḥun ar ssuq-agi, am taylalat-agi d-nenna akkagi, neɣ am tyuzaḍ, am izerman, am iɣersiwen nniḍen, sinna i d-ikumasi lehlak, mačči deg la soupe-agi i xeddmen akka les Chinois s uksum n taylalat. Amek ad tḥulfuḍ i yiman-ik belli k-id thelkeḍ coronavirus? Ad k-yaɛer usnuffes, ad tettusuḍ mliḥ mliḥ, ad k-teṭṭef tawla mliḥ mliḥ. Avirus-agi yettḍurru aṭas, surtout les poumons. Amek ad tḥarbeḍ f iman-ik neɣ ɣef warraw-ik neɣ ɣef igad i k-iqerben bac ur ten-ittenṭaḍ ara corona? Ad tessirideḍ ifassen-ik deg 10 ar 20 dqiqa s ṣṣabun d l'eau de javel. Ur tettsamiḍ ara udem-ik neɣ allen-ik neɣ aqemmuc-ik ma ur tessardeḍ ara ifassen-ik. Ad tivitiḍ amsalam d lɛibad, yezmer ad s-tefkeḍ yiwen labas, netta yehlek avirus, ad k-t-id-isenṭeḍ, ad t-tsenṭḍeḍ i twacult-ik. Ad telseḍ le masque de protection neɣ les bavettes. Avirus-agi n corona yettḍurru aṭas lɛibad ur yesɛin ara la défense lɛali, neɣ lɛibad ihelken yesɛan les maladies chroniques. Lkor-nwen i wakken ad yesɛu la défense lɛali, ad ken-nweṣṣi akken ad tettkettirem aṭas tuččit n la vitamine C neɣ ticcert neɣ lebṣel. Avirus-agi n corona ar tura ur s-d-ufin ara ddwa neɣ le vaccin.